Helo blant, gobeithio chi gyd yn iawn ac yn cadw'n saff. Mae blwyddyn 5 wedi bod yn trafod ar hwb am heriau chwaraeon maen nhw wedi bod yn wneud yn y tŷ neu yn ardd. Felly penderfynais i wneud cwbl o fideos yn dangos heriau yma neu falle cwbl rai newydd i chi. A wedyn mae cyfle i chi trio nhw ac i roi nhw ar hwb os chi moyn neu hefyd ar drydaru'r ysgol gyda #her20. Felly bydd 20 her i gyd, falle 5 o'r wythnos, a wedyn gewch chi trio nhw a fel ni'n dweud rhoi nhw ar hwb neu ar drydar. Felly bydd 5 her heddi a wedyn 5 pob wythnos ar ôl hwnna. Felly cer amdani, pob lwc. Mae rhaid chi taflu pêl yn erbyn y wal. Cofiwch pob tro i newid pa llaw i mewn, dde wedyn chwith, dde wedyn chwith. Cofio i plygu pengliniau i cadw chi bwysedd, a mae rhaid chi wneud 20 ohonyn nhw. Her 2 yw hwn. Mae rhaid chi wneud 20 keep-ups gyda pêl-droed. Falle byddwch chi'n clywed nhw yn ymuno mewn yn y cefndir. Iawn, pob lwc. Reit te, her 3 nawr, gyda pêl rygbi. Os oes dim pêl rygbi gyda chi, unrhyw pêl yn iawn. Mae rhaid chi jyst taflu lan, a pan mae yn awyr, mae rhaid chi clapio unwaith. Okay. So 20 o'r reina. Okay, pob lwc. No an mwynhau hwnna. Her 4 nawr. Mae rhaid chi wneud pengliniau uchel. Chi'n newid bwrdd i'r chwith pob tro. Felly'r un peth 20 o'r reina. #her20. Felly pengliniau uchel pob lwc. Reit te, her 5 nawr, her olaf am wythnos yma. Mae rhaid chi wneud 20 o cadw bil lan gyda racquet tennis. Os oes ddim racquet tennis gyda chi, jyst taflu gyda'ch dwylo. Iawn? Felly 20, sgwach yna. Pob lwc. Dyna ni am heddiw. Dyna 5 her i chi i wneud erbyn diwedd wythnos yma. Felly mae gyda ni'r taflu pêl tennis yn erbyn y wal. Mae gyda ni cico pêl-droed. Mae'r taflu pêl rygbi a clapio, neu unrhyw pêl, unrhyw beth sy'n gyda chi. Mae gen i pengliniau uchel, a wedyn y tennis. Neu taflu os oes ddim racquet gyda chi. Felly, trio reina wythnos yma, a wedyn bydd 5 yn cael ei roi lan ar ein channel YouTube wythnos nesaf. Iawn, felly cer amdani ac amser ymlacio nawr.